Боккхача лоархӀамца литературни ГӀалгӀайче даьха воагӀа шо, тха хьамсараш. Моаршал да шуга. Таханара тха тохкамча Ведача наькъан яха я, маьрша йоагӀийла хьо, Яха. Моаршал да. Яха, вай тахан драматургех лаьца къамаьл дергда аьнна дийцадар, из дийцача долаш да вай. ТӀаккха юххьанца сона фу ала ловр, драматургин овлаш Ӏаламате ала гаьннара хьадоагӀа. Хьона хьашт дале, Грецен кхыметтел шийна дага ца доагӀача мифологи йолча хана денз хьа. ТӀаккха уж моттигаш нах хоза лелаяьй уж. Дина тӀагӀолла а, вешта хьоалчагӀа тӀагӀолла а, тӀаккха бера тӀагӀолла а, адамаш малх даьлча уж моттигаш хиннай. ГӀалгӀай хиннай уж моттигаш дукха. Къаьстта цигара тара санна театр хинна деце а, вай цига уж хӀамаш хиннад оалалга да, хӀана аьлча духхьал вай ловзар вай хьаийцача, цхьан актагӀа латташ йола пьеса санна хӀама да из, деций? ТӀаккха хӀара спектакля юкъе ловзараш керда-керда турпалхой ба, хӀаьта а хьалха никъ баьккха цхьа режиссёр хинна, цу тхьамадаш из болх дӀахо хьож, уж хоза моттигаш хиннай вай. ТӀаккха цу юкъе хоза лелаш хиннаб багах бувцам а, тхьоврача хана денз хьадоахаш дола зоахалолаш а, тӀаккха ира оалаш дола дош а, хьаькъалера хӀама а, цу мехкарашеи кегийча нахеи шоайла дӀай-хьай дувцаш дола хӀама товш хиннад, цунах пайда боалаш хиннаб. ТӀаккха уж дукхагӀча даькъе спектаклаш, постановкаш цу хӀаман тӀагӀолла, социальни кӀийле ца хургйолаш, исбахьален кӀийле хургйолаш, наьха зем ирагӀ хургболаш хӀама еннай уж. Долче вай оалалга да, уж постановкаш дукха хана денз хиннай аьнна. Вешта драматургега вай даьлча, юххьанца вай драматургин кӀийле йиллар Малсанаькъан Кураз Зоврбик ва. «Пхьайи йоӀ йодари» яхача пьесашца. Бакъдар ала деза, цун беркатаца кхы дӀахо а хоза дикка из драматурги тоаяла, дика отта йолаеннай вай. ТӀаккха гӀалгӀай белгал хиннаб цу даькъа тӀа. Ростове, кхыча йоккхача городашка дӀай-хьай ухаш, уж спектаклаш дӀай-хьай кхухьаш, цу хана уж ловзаеш артисташ тӀехьа хиннаб вай цӀагӀа бола нах. ХӀанз шун балха юкъе дукхагӀа малагӀа пьесаш я белгал? «ЙоӀ йодари» яхаш йолаш ма йий вай программе, Малсанаькъан Кураз Зоврбика. Из «Пхьа» яхаш йола пьеса Ӏомаеш я. Бераш хоза тӀаэц, из хоза кхета а йо, воккха а ловзаеш школе. Цох хьона, ну, тхоашта ховш тайпара, тхоай вӀаштӀехьадоалаш тайпара постановкаш йо. Берашта чӀоагӀа сакъердаме хет из мо боаржа болх бе. Хоза бу, дешаш чӀоагӀа хоза Ӏомаду. ГӀалгӀай мотт хоза болаш пьеса ма йий из? Е, из тӀаккха цу хана хинна из хьал, вахара хьал дика кхетаду цар. ХӀана аьлча хьалха ма доаккхий Ӏа. Пхьенаш лехаш йола ханаш, къаьнача хана хьона хинна хӀамаш ма дий. Вай къаман юкъе цхьа зуламе хӀама хет сона из. Вай денаца вӀашка оттаду уж хӀамаш, оттадой? Иштта тӀаккха уж мел дола хӀамаш дика кхетаду бераш. Из Ӏа школе из болх дӀахьош хилча. Сакъердаме хет из пьеса, кхыдар дика кхетаду цар. Чулоацам дика кхетабу. ТӀаккха шоай ролаш чӀоагӀа хоза лелаю цар. ТӀаккха костюмировать ма дой оаха царна, тӀаювхаш йола хӀама, хоза кеч-муса, хоза элтара китель хьона пхьа яхаш. Хоза дика ловзаю тха са классик кӀаьнко. Яха, хӀанз эрсий классика юкъера вай пьесаш хьаийцача, дикагӀа малагӀаш кхетаю бераш? ГӀалгӀай ераш кхетаю, е эрсий ераш кхетаю? Дам, риторически хургда из хаттар. Дам, но дале деце, эрсий ераш дукха болх ма бий эрсий. Дукха йоккха пьеса я, дукха программа я, йоккха программа я. ХӀаьта кхетаю цар из? Кхетаю дер-кх, хӀанз вай гӀалгӀай меттацара вай хьал кӀезига ладаро ма дий вай хьал гӀалгӀай меттацара. ТӀаккха из эрсий дар чӀоагӀа ма дувций, бераш эрсий мотт чӀоагӀа ма бувций вай. Бувце из кхетабе яхар, хьона дукха гаьна бар уж, бувцари кхетабе яхар, дукха гаьна бар. Из да из аз дувцар. Из гӀалгӀай мотт царна кӀезигагӀа хой, из дикагӀа кхетадергда цар, хӀана аьлча ший цӀийца леладеш дола хӀама сихагӀа дӀаэц сага. Из хила дезаш да-кх из. Цудухьа дукха даь эрсий ераш, ну, дукхагӀа, хозагӀа мер хьа гӀалгӀай ераш эцаш санна хет сона цар. Тахан «Мюсли» яхаш йола ер сай пьеса еша лаьрхӀад аз, ях. Сен духьа белгалъяккха йоалл со ер? Тхьоврача денга диллача, укхаза леладеш дола хӀамаш алха таханарча денца дувзаденна да. ТӀаккха хӀара замо ший ларъйита еза аьнна хет сона. Кхы тӀа е керда баьнна нах, хьалтаро йолаш бола нах, цар сурт-сибат мишта да, из юхьиг мишта хьалаьцай цар, дӀаяхьа мегаргдий царна из, лаьрхӀа гӀалгӀай долча беса хьисапе аьнна, иштта е пьеса язъе дага этта, иштта хилар со. ХӀанз сона дукхагӀча даькъе укх юкъе белгалдаккха ловр фу дар. Ер кхаь даькъагӀеи ворхӀ суртагӀеи латташ пьеса я, дукха йоккха яц ер. Цхьабакъда укх юкъе вайна чӀоагӀа-чӀоагӀа новкъа долаш, къувла-къувлаш дола хӀамаш юкъе дахад укхаза. Цхьа тӀадаа дӀадодаш дола хӀама дале а, хӀаьта а овла гаьнара хьабоагӀаш я, цунна вай тӀехдала йиш йоацаш дола хӀамаш. ХӀанз «Мюсли» яхаш ма йий укхун цӀи. Укхаза ловзаш Ӏояха дукха нах бац, хӀаьта а ераш бизза гӀалгӀай ба, шоай гӀалгӀай хьисап ховш ба. Из гӀалгӀай хьисап мишта хила деза шоашта хой а, шоай оагӀорахьа узаш цхьацца бараш ба. Из эггара ирагӀа йола моттиг я цу юкъе. Куси яхаш ва цӀен-да, 70 шу даьнна саг. Тази яхаш цун фусам-нана я, 60 шерага кхаьча. Саьлбик цар йоӀ я, 32 шу даьнна. Къаьдар цар воӀ ва, 30 шу даьнна. Мади Кусе нана я, 90 шу даьнна. Фируза Кусе йиша я, 60 шу даьнна. Мурад Кусе воша ва, 62 шу даьнна. Бали Кусера мехах чуоттадаь балхо я, 50 шу долаш. Мухтар цар лоалахо ва, из цун ханнара ва. ХӀаьта Хьажар Мухтара фусам-нана я, Солс цар воӀ ва, из 35 шу даьнна саг ва. Наггахьа гучадоалаш Гали яхаш цӀи йола Кусера жӀали да. Дувцар хул моттигаш Казахстане, Кавказе. Гуш доккхийча цӀеной, хӀанзарча лостамах кийчъяь, цхьа че я, дехьа-сехьа хоза нийсъяь хӀамаш йолаш, духьалча пенаца юкъе йоаллача товгӀа уллув кӀий латт. ТовгӀа вайна ма харра камин я, хӀаьта кӀий кресло да. Цу чу Казахстан мехкарча газетага хьежаш Куси вагӀа. ТовгӀа гонах тхах барзкъаш хьувзаш багӀа кхалнах Мади, Тази, Фируза. ДихьагӀа латтача кӀайча рояла тӀа гӀалгӀай къаьнара ашараш лекхаш Саьлбик ягӀа, товгӀа чура цӀи тоаеш, цхьацца хӀамаех герме хьекхаш, ара чуйоалаш лелаш Бали я. Мади йоах: «Ва Куси, геттара хоза мехкарий ба ма йоахий вай лорий институте дешаш». Кусе йоах: «Ма йоах Ӏа, ер дуне дизза ма бий мехкарий». Мади: «Дуне мичад аз хьога дувцар-м, дера ба йоах дукха-м». Цхьа Ӏаламате Тази юкъе аьккха: «Залнаькъан ер ювций Ӏа, нани? ЧӀоагӀа наха багеха эздий йоӀ я йоах из». Куси: «Залнаькъан? Ай, Дала лораволва со, из да са дар укхаза тӀакхача дезаш, Ӏайха фу дувц хой хьона?» Мади: «Ой, мала яр ер? ХӀаа, Алдамова». Куси: «Коа хьачуметаргьяцар са нус йолаш-м». Фирузас йоах: «Вай иштта дагӀаш е, Къаьдар-м ха дӀайодаш латт, безаме яц фусам бераш ца хилча». Мади: «Цун даьга хаьттача, укх чу яла мегаргйолаш йоӀ яц-кх, лаьттан букъ тӀа укх Казахстане меттел вай мо вайл ца башаш нах хургбац-кх, тамаш я из-м». Ер белггала гӀалгӀашта доагӀаш хӀама ях. Да, да. ХӀанз вай тайпаш дувц, вай Са е, хьа е яхаш, уж тайпаш шоаш малх даьхкаш санна хеташ, духхьал шоай цӀен юкъо из хьакхелла хӀама долаш санна тохкаш е, уллув мел вахар шоайла эсала хеташ е, из тайпа сох кхийттача мегаргда, вож тайпа кхийттача мегаргдац, со цӀен шура йолаш ва, цӀен цӀий долаш ва яхаш йола моттигаш хӀанз вайна юкъера дӀаяланзий из. Цхьабакъда, котдоалаш-м хӀаьта таро хилар да. Хьона фу хет? Хилар да. Кот безам боал. Уж безаш бале, мел хьона тайпаш дале, мел со чӀоагӀагӀа, тхо чӀоагӀагӀа да, уж хьона кӀезига эсалагӀа ба яхе, безам котбоалаш санна хет сона укх тӀа. Цу тӀа-м боал? Боал. Шаккхе таро йолаш нах ба. Да. Цар къувса хӀамаш дац. Да. ЙоӀ къе йолаш. Е зӀамсаг къе волаш хилча? Даь раьза хилац, дай раьза хилац, къе болчаьрга маьре ба хет. БӀаьхийчех бӀаьха хет. Атта яхаргйолаш. Атта яхаргйолаш, эшамаш хургдоацаш, шоай йоӀ хьона цигача кхосса паргӀата хургйолаш. БӀаьхийчех бӀаьха хет. Уж берригаш бӀаьхий хилча-м тӀаккха-м хӀама мича дар? Да. Ца хилча фу дергда вай? Да, ца хилча, еси ягӀа ца йодаш. Хоза наьха санна. Ха дӀаяхе. Ха дӀаяхе. 40 яле, 60 яле. Яле, валла ца йодаш юс. Хьона е ший хьа дезал хьа ца хулаш, е хӀама ца хулаш, ха дӀавахе, дӀаяхе саг вуск. Из валла къерда мегаргдолаш хӀамаш дац уж. Куси ваьхий саг ва. ТӀаккха кусен безараш эздий нах ба. Цо йоах, цу тайпан саг са коа хьачуергьяц йоах. Вож иштта йоах, дӀавар иштта йоах. ТӀаккха ший мел долаш дола хӀама хилча а, гой хьона, лаха хӀама корадоагӀа гӀалгӀашта. Из тхьовра хьисап дий, дисад из дукха ха денз. ДӀахо йоах цо: аз йоалаенцар сихвенна саг. Цудухьа эггара эздийча цӀен тӀара ер йоалаяр, паччахьа хана денз эпсараш болаш, лертача наьха саг, даьшкахьара, ноанахошкахьара, лерт овла болаш йола саг. Ераш, е хӀанз нахханараш чӀоагӀа курабаьннаб вай. Ма дий йоах, нахах ца вашар вода. НаӀаргахьа лерг диле, соца-соцаш. Хьажал, ара ниӀ техарий цига? Саьлбика йоах. Хьал эйлаеле дӀа ара хьаже. Къаьдар ва чувоагӀа. Цунца вайцига дилла ухаш вола из воккха саг ва. Ма дий. ХӀаа, Мухтар хургва из кусегахьа дӀа а йирзий оал. Даьллахьа, виталахь из гӀар ца еш. Из шун къувсамаш кӀордадаьд кусе. Къувсаргдац, хургдоацар ца а дувцаш, из соцае. Ер гӀерт-кх хӀанз са захал хила. НиӀ йийле чубоал хьалха Мухтаре, цунна тӀехьа Къаьдаре. Мухтар. Ассаламу Ӏалайкум. Сай дика хила, шун а, са хьамсара лоалахой. Ва Ӏалайкум салам. Ма дий. Диканца вахалва, Мухтар, хьахила сайре дика. Кусе йоах: ХӀай, Дала маьрша могаш воаллаве хьо, Мухти. Хьал ма вала хьай. Укх тӀехьарча хана хийраваьннав хьо тхоцара, кулгаш чоалхадаьхе. Тха-м дий хьона саготденнадар, чӀоагӀа саготденнадар. Даьла раьза хилва. Хоза Ӏилга да шун дар, безаме. ХӀама дий укхаза да? Могаш дий шо? ХӀама дацар укхаза-м, шо а ма дийгӀахь. Фуд хьо лелача да? Кхы ер ма дий ала хӀама дац. Дика доахк тхо. Даьла дика ва вайца. Из дий, Мухти, хьо цецам варгва. Цкъаза сона фу дагадох аьлча, цецам, валлахӀи, аз мора варгва-кх хьо. Сенах? Цецвала-м хӀама дацар вайна. Кулга тӀа вертолет Ӏохувшайий а, дийций хьона. Даьра, Мухти, хьо дукха вахарг, се укх лаьттара дӀаверзалца йолча хана, хӀанз мо дий, сай дезала юккъе иштта вагӀалга хулдалар аьле, дагадох. Чоалхадаьха кулгаш Ӏохийце, хьалдаьккхе бӀаргашка йовлакх хьокх цо. Маьржа яьккха. ТӀаккха ший-шийца оалаш мо тӀатох. Вай дезалашта дага фу латт, дагадохий хьогӀ вайна? Мухтара аьннар шийна доагӀаш долга кхетадий, Саьлбика сиха йилле арайоал. Кусе. Мухтара аьннар ше кхета ца дича мо: «Даьра, Мухти, хоза латташ ахкам да, Деце. Укх шера хьо цецваллал тха дехкад оаха Россе дӀакхухьаш. Тха дар из, ше ма барра дошо хьоасбаркх. Из хӀама дац хьона, валлахӀи, из миссел иттаза дукхагӀа из хиннадаларе а, тха эца нах баркх цига, машаллахӀ, машаллахӀ. Из-м дац сел цецвала хӀама. Эзараш, эзараш жа ма дий шун. Шийлача мехка тха дӀадалар цецвала хӀама дац. Аз мора тамашийна саг ва-кх хьо, Куци. Со-м гӀулакха ма венавий, тха дувца мича венав. ХӀаьта айса бенача наькъах юха тате гота Ӏа ер кхераш-м ва со. Ма де, цар гӀарца ялийта сиха. Мухтар, оаш фу ду? Фу ваьшта доал шун, хоза боахам баьб оаш-м, ваццалца хьежаргволаш. Шо цӀагӀа чудаьннача ма хиларий тхо. Кусена лерге вахе. Хье са къамаьлах кӀалхарваьннав ма мотталахь. Куси ший вагӀачар ур эккх. Дера ма дий, Дала дика леладу тхо. Кусена ший Форд сенна езар, оаха укх кура тӀа бензоколонкаш Ӏояхка ецаре, велакъажаш. Акмолинске хургбар-кх ер. Фирузас йоах, Мухтар эгӀазвахалга кхетадаь: «Ва, Саьлбик мичахьара? Бали, хьаял цигара цо кийчъяь мюсли. Мухте сарахьа буъ французаш, Ӏуйрра буъ кхача». Тазе йоах. Мухтараи Фирузайни бӀарахьежаш, ший-ший цӀоалаш мо: «Раббанас, Даьла, дошо мо йола йиша а йоайир, Мухтега ца йохийташ. ХӀанз йоӀ». Мухтар чуваха гӀерташ хьисапе гӀотташ, Балигахьа дӀавирзе. Цхьаболчарна е деррига дуне мюсли хул, Бали. Уйла е мича еза цар шоай сина ер мара. Къаьдар духьал воал, Мухтар дӀа ца вахийташ. Пхьерах ца кхеташ ма гӀо, аз дехар да хьога, хьоасталуш. Со цӀаккха мича вода, шун сагӀах ца кхеташ. ШоллагӀа сурт. Куси хьалха волаш, хьаьша цӀагӀа хьалчубовлаш, Бале доккха шу оттадаьд цу чу. Куси: «Из дий, Мухти, дийнахьа кхозза мюсли ца йиача, саластац». Дера ба хоза кхачам. Саьлбикийна санна мюсли кийчъе ховш саг ма вац. Вац дера цхьа саг. Дий хьона, Мухти? Со мюсли ювца вена вац, Куси. Хьа йоӀ тхоашка ярах фу хул хьажа венав, деций хьона. НаӀара са къастача, цар дувцачунга ладувгӀаш латт Мадие, Тазе. Тазе йоах, тамашийна нани цу хӀама хуле, чӀоагӀа духьалваьннав из Шамал-наькъан. Юха а лергдалла ладувгӀаш ба уж къонахий къамаьлга. Вай Кавказе дахаре чӀоагӀа бехк баьккха хургбар хьох нах, Куси. Тхо во долаш да-кх ер. Херлургдар, нагахь кхычарга Саьлбик дӀаяла хьо раьза валаре. Куси эгӀазваха вувхьаш: «Кавказе ях Ӏа? Шаботт мара бац со цигара цӀавена. Наггахь мара цӀа дац цига, шовзткъара баьнна мехкарий боацаш, тхьовра вай дийцар да хьона ер. Да. Цар-м уж мехкарий къабаллалца шоашта чу ма лоаттабой. Йиххера къабенна баьлча, хьо-м хьан югаш ягӀаяр оал? Иштта оал тхога тхоай несо яхаш, леткъаш бар-кх сога са даь-веший мехкарий». Мухтар ше вагӀачура юха тоссавенна: «Ой, фу дувц Ӏа? Кхы а даь-веший мехкарий иштта багӀа хьа?» Дест бӀаралелхаш Куси йоах: «Мишта иштта?» 40 баьнна, маьре ца бохаш. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Дала ше гӀо долда хьона, Саьлбик, ер доккха хӀама да. Ер доккха хӀама дац, къонах, Саьлбик-м царна юхе бер да. ВаллахӀи, а яц цунна яьннар. ЛадувгӀаш латтачарга цӀогӀа эккха. Маде оал: «Ва дадай, Саьлбик зӀамига йоах са воӀо. Из-м башха вӀаштӀехьа вий хьох?» Тазе тӀатох: «Аз аьннадарий хьога, нани, хӀама хургдац цох. ДӀадала сона тӀехьара, хьо бахьан долаш гӀар ю сога даде», яхаш, шийца гали долаш чувоал Къаьдар. ЛадувгӀаш латтараш бӀаргагу цунна. Къаьдарас оал: «Фу леладу оаш? ВаллахӀи, ца дийгӀача хов сона-м цар фу дувц. Укх 15 шера дувцаш латта хӀама да-кх. Совс дика зӀамсаг ва. Са новкъост ва». Цхьабакъда кулгаш вӀашагӀхьекхаш оал: «Говзалца мара котдовргдац вай». Тазе тӀатох: «Говзал хургья хьона, гали цӀагӀа чудоаладаь, Кусена бӀаргагой, доккха долаш ма чад шо. Хьа йиша а зӀамига йоах хьа дас». Къаьдарас оал: «ДерригӀ, дукха зӀамига-м. ЗӀамига бараш мара хуле, иштта Ӏовдал, Укх 15 шера вай юхь йоага ца еш, ший ираз доадаь яла йоал, кхыяр шорттига дӀаараяьнна, шийна маьре яха хургьяр. Фу дергдар цун даде? Цхьа хӀама дергдацар. Ер гӀулакх гаьндаьннад. Со юкъе ца вахача варгвац цхьа мар воацача вошас, цунга ца лаьцача. Ювргья миска са йиша. Ма даггара махьараш детташ, из цо аьнначул тӀехьагӀа белха болалу Мадии, Тазии, Фирузаи. Махача хӀама дуаш баьгӀа Кусии Мухтари белхам дӀа а хазе, сих-сиха Ӏочубовл Куси. Хоза наьха санна бӀаргаш дестадаь белхий Мухти. ХӀай, мара жа. Ер дар аз хьога дийцар, ер дар со кхийрар, укх 15 шера ер таьзет латт вайцига, Саьлбик еха нах мел боагӀача хана. Ше волалу, бӀаргех йовлакх хьекха, жӀали долалу, узам бе. ДӀахьажал, Мухти, ер дӀахезача галега тӀехьа узамаш мишта уху, маьра жа, дӀадала гали, ма делха. Мухтар бӀаргаш детташ, кулгаш дӀасаухийташ латт, юххера йистхул. Ай, валлахӀи, ва дер, оаш Курнаькъан мо цхьан саго цецмаваьккхавац со. Ай, шоай йоӀ ехача наха-м халха ма бувлий. Ираз хилда хьа яхаш, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. ЧӀоагӀа кхерам чубоссабир оаш са дега чу. Даьллахь, тийша да вай, доккха хӀама деций, моццахо хьайба тӀехьа иштта харцахьа Ӏомадар. Ай, ер дӀахеза, хьа мел бола устагӀа белха болалой, тӀаккха фу хургда? Еррига Казахстан унзара моаккхаргья оаш. Ӏадика ца ювцаш дӀавода Мухтар. Из накъаваккха аравоал Къаьдар. ХӀаьта Куси вӀалла ший кара хӀама доацаш халхавала волалу. Куси, о Куси, яхаш, со футтар ваь Мухти. Хадде шоана Шамалнаькъан, шоай моттиг хурде даьнна керосинщикаш Достоевскийна дайна. Иштта из хила дезаш мо, Кусе халхара тӀоараш детташ латт тхьовра белха кхалнах. ЦӀаьхха дагадоацаш, ший Ӏадика ювца вицваларах бехказавала дагахь, халхара айденна чувоал Мухтар. Цхьаккха ца оалаш Фируза хьаюкъе яьккхе халхавала отт из. Маьрша яьккха. Цкъа тха улица тӀа кӀалтӀара яьргйолаш хиннай пряникаш тӀа йола КамАЗ. Ма дукха хьийга вар со, Фируза, хьоца халхавала. Куси царна тӀоараш детташ латт. Юххера шийна тӀабуха когарс бехача, уж Ӏояхе, когаш берзанна халхавоал Мухтар. ШоллагӀа дакъа, хьалхара сурт. Коа наӀарга новкъа хьокхаш йоаллача Саьлбикийна хьатӀавоагӀа Солс. Ираз долаш болх хилба хьа. Дукха дика вахалва, гӀадвахар дагахь хьо волаш санна хет сона. Селхан хиннача ловзаро самукъадаьккхад са, Къаьдаро из мишта дувцаргда ма хой хьона, Саьлбик. Вот Ӏа тха дади. Ловзаре, лазаре дар хьона из-м. Массане шоай кер боасбар цу ловзаре, со-м тхоай цӀа чудода мотташ яр. ДӀахьежа Куси бӀаргавайча, сих-сиха Ӏадика йийце, дӀавода Солс. Кусе йоах: Са йиӀиг, Ӏа фу леладу? Бут из. Бале Ӏа хьокха бану. Ӏа хьайна салаӀа. Хьайна лой Кавказе гӀо, цхьа кӀира даккха. Со Бухаре ваха везаш ва. Кийнаш я элтараш кхоачаденна даьхаш бар болхлой. ЧӀоагӀа гӀадйода Саьлбик. ХӀаьта из ма хулла Солсийна гаьна яккха дагаволча Кусе шийца оал: Кавказера маьрелаш бӀаргадайча-м, ший цӀенах моцӀ тарлургда со, яа. ШоллагӀа сурт. Доккхача коа комсашта кӀал багӀа Мухтари Хьажари. Хьажара оал: Къонах, хьо цхьа уйланга вахача санна ма хетий сона тахан. Уйланга? Ялсмале я са уйлаш. ХӀаьта кхоана сои Солси Кавказе долх. Хьо цӀагӀа хила еза, тхо боккхача кхаь анца цӀа дезаргда, цу Дала мукъалехь. Хьажарс оал: Ай, Саьлбика ма юхийттий Курнаькъан Кавказе. Кусе ше ваха-ваха билет ийцад яхаш яр Тази. Бакъахьа. Дас новкъа яккха еза ший йоӀ. Боккъалдар хьона дезе. Кавказ-м йоккха я, Саьлбики тхои цхьан фусаме долхаш дац. Хьажарс оал: Тази чӀоагӀа цецъяьннаяр Саьлбиках. Куси мархавелла, аз арабоаккха никъ даькъала бувций Ӏа, аьнна, хаьттад цо даьга яхаш. Из цунна ала харагӀа цецъяьннаяр из-м. Дикант, массаза хургьяц Кусена муьсали. Хьажарс: ХӀей, Ӏайха фу дувц хой хьона, кхы яла мича йода из Кавказе? Мухтар борд-бордагӀа велаш коа наӀарга воал, Кусе наӀаргахьа дӀа а хьежаш лув. И покажу я этим Курнаькъан, каким в войне умов обучен я ударам. КхоалагӀа дакъа, хьалхара сурт. БӀаргагу сцена дехьа-сехьа телефонашца къамаьл деш Муради Къаьдари. Къаьдар, Саьлбик могаш-маьрша йолаш хьакхаьчай, айса духьал ваха, цӀа йоалаяьй аз из. Воти, дади Бухаре вахав. Кастлаш цӀавоагӀаргдац цун. Укх деношка Саьлбик еха боагӀаш ба Шамал-наькъа. Дика дар Ӏа цунах тоам боре. Ай, Далла хоастам ба, цкъа мукъагӀа хьаькъал чу воагӀаргволаш хиннав са воша. ГӀайгӀа ма елахь, Къаьдар, аз сай сина хьоалчагӀа долаш мо дерзадергда хьона Саьлбика зоахалол. Дика да, Воти. Массанега моаршал ала, Ӏадика хийла хьа. ШоллагӀа сурт цул тӀехьагӀа цхьа кӀира даьннад. Казахстане шоайцига цӀакхоач Куси. Фирузас оал: «Маьрша воагӀалва, ма сиха воагӀа хьо, мишта да Бухарера гӀулакхаш, Куси?» Дера, цхьа са хьувзаш воагӀа. ХӀама дий вайцига, Фируза? Шевар лавий? Фирузас оал: «Дикал совгӀа хӀама дац, Куси. Дала дукха воахаве хьо, са воша». Къаьдар цхьа дог айденна, коа гӀолла хьалъайя ухаш лел, низ-ткъа мара хоалац цо фу йоах. Маьрша хьо дуне яӀакх. Кура-наькъан Саьлбик дӀалу яхаш, ма дукха нах вӀашагӀкхийтта хургба-кх Кавказе. Цкъа шозза а, кхозза а оал иштта Къаьдаро. Или хьисапе. Куси йоах: «Ва фу йоах цо? Мала дӀалу йоах цо? Тувлавеннав из?» Тази: «Тхона фу хов, оаш леладечох ва къонах? Ма де, тха кара фуд? Ӏаделха аьлча делха, Ӏадела аьлча дела». Фирузас йоах: «Сона хоза гӀа дайнад, Куси». Ӏаламате хоза гӀа. Дикадар хургда, дикадар, иншаллахӀ, дикадар. ШоллагӀча дийнахьа да. Къаьдар. Дади, укх кӀиран дийнахьа яь ди ма дий Саьлбик. Цунна совгӀата дошо хӀама ийце Кавказе гӀо вай. Ма чӀоагӀа гӀадгӀоргьяр-кх из вай бӀаргадайча. Куси: «Дала мукъалахь, Дала мукъалахь». КхоалагӀа сурт. КӀиран дийнахьа делкъа хана. Кавказе Мурадарга хьалкхоач Кусии Къаьдари. Йийла коа-наӀараш я, ков дизза нах ба. Белгга ба царна юкъе зӀамига мехкарий. Царца зоахалол дувцаш ба Кура-наькъан кегий нах. Куси оал цецваьнна, эрсаша ма аллара: «С корабля на бал». Хьона хой, Къаьдар, ер фуд? Хьайл сога хьа ца хойташ, хьоалчагӀа дӀа а вена варий Мурад? Маьре йодар малийти. Къаьдар, аракъал ухаш, вела-велаш. Ай, Кура-наькъан беций мехкарий? Бос тӀера дӀабода Куси, юхь тӀара. Луди аркъ хинна бац уж. Гаьннара духьал боагӀа царна гаргара нах, ловцаш доах. Куси шеддар кхетаду. ДагадоагӀа шийга йоӀо аьннадар. Дера, согара пурам даьккха мара ма йода цу йоӀа маьре. ЗӀамига мехкарех йоӀаца кога гӀурс беха дӀабаххалца халхавул Куси, юкъ-юкъе мухтена дӀаховлда, со хадвахалга яхаш. ХӀанз шун учебникашта юкъе ер тайпара хӀама яхьача, мишта ловзийтар аьнна хет хьона уж? Бераш хоза ма эций хӀама. Ӏа шийна дӀахьалхадаьккхарга хьежжа. Хоза кхы бер дӀакхетаргдолаш хьона. Де, Ӏа шийна хьалхадаьккхача тайпара дика ма ловзийтар аьнна хет. Хоза ловзаю, ну, артисташ санна, Ӏомабаь артисташ санна из да мича, но, амма дика ма ловзаю. Ях, хӀанз ер йиш ма йийшай Ӏа, хьона унах фу хет? Из хӀанз вай заман латташ да хӀамаш да ма дий уж. Дукха баса багӀаш кхалнах ба. ХӀана аьлча ший моттиг хьа а лаьца, ший воацаш хала ма хет, новкъа ма хет. ХӀана аьлча дукха беркат хьа а дац долаш, дукха хьаькъале а болаш. Нах баккъаш баса хилаш бӀаргабайча хьона. Аьнна хет хьона. Даьла хьай, ма дукха, хьона дукха хьаькъале да воацаш, дукха маьре нах ба-кх вай. ВаллахӀи, дӀадала шоай дезала хӀама доацаш. Иштта эздий кхалнах бий, дукха баса багӀаш ба-кх вай. ХӀанз ира латташ дола хаттараш цу юкъе малагӀаш белгалдоахадар? Из хет сона. ЧӀоагӀа чоалхане хӀама хет сона цох. ТӀаккха е зама атта ма яьннай вайна. Атта чудаьнна, лоархӀаш да-кх вай. Сона-м атта чудаьннад вай цхьацца хӀамаш. Цхьацца долчунна геттара чӀоагӀа ирча даьннад масса дола хӀама. ХӀана аьлча хьалха хинна, цун бола лоархӀам, цу маьре ший хана ваха, ший дезал хила везалга, ший цӀен тӀа ваха везалга, из чӀоагӀа лоархӀаме, чӀоагӀа хӀама ма дий из, деций, чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да-кх из, керттера да аьнна хет сона из. ХӀана аьлча, фу тӀа нет. Из да-кх маьре ваха, ший дезал хинна, ший дезал хьалаоттабаь, кхебаь, из деций цун кхалсага. Веший сесагас йоах: дошо мо йолаш йола ший йиша йоайир йоах. ХӀанз цун тӀехьа-тӀехьа ший йоӀ йоае воал. Дагахьа ва. Духхьал хӀанз со яхаш дола хӀама лакхагӀа латт цун, цар ирзал. Латт. Из я цу юкъера эггара ирагӀа йола моттиг. Эггара цу деша зем тӀабахийта безаш йола моттиг. ХӀана аьлча, адамий вахара хьисап оттаре, ца оттаре, из саг хиларе, ца хиларе, хӀамаш да уж. ТӀаккха дезал нахах хьахул, ирзаш нахах хьахул, вахараш нахах хьахул, уж цар ювцаш йолаш йола йиза йола моттигаш, яхе йола моттигаш, уж нахах хьахул. Цхьабакъда уж ирзаш вӀашагӀкхетадалла хьа хьаькъал дӀа ца кхоаче, тӀаккха Ӏа хьайна гонахьа лелабераш болча наьха ирс оттийтац. Из керттера уйла я аьнна хац сона. Аз айса бакъдар аьлча, из лаьрхӀа язъяьй из пьеса. ХӀана аьлча, вайна уж моттигаш цхьа тӀа дӀалийжа дӀайолхаш санна хете, цу тӀехьашка адамий вахар латт. Да, латт. Цун са делхаш хилча, цу кхалсага, цун дог делхаш хилча, цо узам ший чухь лелабеш хилча, цу вешийна цох маьл хургба аьнна хӀама дац. ТӀаккха цудухьа уж моттигаш вай тахан лораеш хилча, цунах дукха пайда баргбар, вай къам даржар хургдар. ТӀаккха Ӏа ях, хьона хаьттача тайпара уж моттигаш еце а, уж моттигаш нийсъенна дукха бац вайна. Шийна тара болаш, шийна хеттача тайпара, ший лаьрхӀача беса луабаьккха, из хӀама нийсденна дукха бац. Цхьабакъда хӀаьта а, Даьллахьа, со цӀагӀа ягӀача, аз даккха сий дац аьнна, кхалсага дагадохадалар. Укх сай йиший, укх сай йиӀий сий аз ма доададалар. Цу тӀа гӀолла сий доадар дер хул из-м, тӀехьагӀа хьона тӀехьабеттамаш беш хилча, дӀаюгаш ма ягӀа яц хьо яхаш. ТӀаккха лоалахошта, гаргарча наха хьона хьашт дале унзара хет из кхалсаг. ТӀаккха цун сий доадеш йола моттиг цу юкъера эггара кертегӀа я. ТӀаккха ер Къаьдар яхаш вола зӀамсаг, цун воӀ даьна тара вац. Вий из вӀалла тара? Даьна тара вац из, чухьенга долаш. Дика зӀамсаг волаш санна хет сона, дика новкъост ва цун Солс. ТӀаккха дика доттагӀа ма вий из. Дика доттагӀа ва, тӀаккха цун ший йиша дукха езаш саг ва из. Ший йиша, ший вахар уйла еш саг ва из, веций? Из дика ма дий. Вешийга из бала кхача ма безий. ХӀана кхоачаргба из? Даьга, нанага, вешийга, йишийга кхача безаш ма бий из. Кхача безаш. ЧӀоагӀа ба-кх кхача безаш. ТӀаккха из хӀама дика кхетадеш ва из, Къаьдар. ТӀаккха 32 шу даллалца са диттача, даьна тоъаргда, тоъаргдеций цу кхалсага. 32 шу даллалца. ДӀа-юххе цӀагӀа йиса ягӀаш цун, шийна везаш воаца Мухтарга цо ца йохийташ йиса ягӀаш йиша ма йий цун. Из бӀаргадайча кхоачам бар цун, бецарий? Валлахӏи, из дог тохалуш валаре. ТӀаккха из кхоачам боацаш, ер цу дӀатӀаювгаш ва из. Валлахӏи, ха яц йоах цун, дукха еза сона, дукха еза. 32 шу даьнна йола кхалсаг. И дукха веза ший хоза деций, вер ший дезал юкъе вагӀаш йоах. Венна дӀаваллалца дезал юкъе волаш вагӀа лаьрхӀа ва Куси. Эггара цун дагавоалар ше ма вий? Ше ва. Эгоизм оал вай цох эрсий меттала. А царна вахар уйла е ма езий цо. Цу йиӀий вахар уйла еза. Укхо фу леладергда хьо, укхо фу дергда хьо, яха ма езий укхунна. Со волча дӀахо яха езаш ма йий ер. Хоза ший дезалца, хоза са а къердалуш хьона. Яха езаш яций кхалсаг, кхалсаг, маӀа саг. ТӀаккха ше бакъ мишта ва? ТӀаккха Къаьдар дукха Ӏаяха, накъа лаьрхӀа хӀама дац цун. Мегаш бац йоах, бац. Уж мехкарий мегаш бац йоах. Вожаш мегаш бац йоах. Саква ял мегаргйолаш яц йоах царех цхьаккхаге. Со дукха ваьгӀа-ваьгӀа, дикка хьажа-хьажа. Аз йоалаензар йоах уж жиморгаш. Дикача наьха саг йоалаяр аз йоах. Тхьовра денз эпсараш болаш. Наьнагахьара йолаш, даьгахьара йолаш. ТӀаккха ше мел вар цхьатарра нийсмача из саг. Иштта нах лохаш ба из царна. Иштта царна лохаш ва из, е вӀалла лохаш вац из? Е вӀалла лохаш вац из. Ше дукха хьона, ше дукха цун уйла йолаш санна хет сона. Кусиева, цун ший дукхагӀа ир йолаш санна, «Сай дезала юкъе хоза деций, Даьллахь, Мухтар, Мухьти вагӀаш, го баьккха сай дезал багӀаш. Къабанна укхун гонахьа багӀаш а дезал». ТӀаккха ший вахар кхолладеций цар? Ший бакъвеш цо яхар хозий хьона? ХӀаьта ший бакъвеш. Уж Кавказера маьре елаш бӀаргадайча йоах, ший цӀенах доккха хӀама хетаргдар укх са йоӀа. Хала хургда цунна яхаш да цунна вахар. Хьажал ях. Уж шийна аьттув паргӀато хургйолаш, ший хӀама деррига цӀагӀа дусаргдолаш хьона хьашт дале, из Куси яхаш вола саг волаш санна хет сона. Цун дукхагӀа дагадоалар фуд? Ший сатем боабе боацаш дола хӀама. МассагӀа-массагӀа хул, йоӀ дӀаяхача, массагӀа хӀама тӀехьа латт цун. КӀай рояль латташ цӀен юкъе, локхаш къаьнара гӀалгӀай ашараш, хьаеш мюсли, тӀаккха хоза зизамо цӀагӀа лелаш йоӀ, да хьесташ, укх дунен чу мел долаш дола гӀулакхаш цунна дӀадеш. ТӀаккха из моттиг хоза я йоах цо ший лоалахочунга, боккъала вац со йоах. Из Ӏа хьо ва а вена, тхона юкъе иккхача, из тха моттиг толхаю Ӏа йоах. ДӀавала. ДӀавала йоах. Дукха. Хьа зоахалол дезац йоах, хьо а везац йоах. Керосинщикаш йоах, шийна мел могар йоах. Шийна могар йоах. Достоевский ва укхаза вувцаш. Из да, но цига денз да, цо уйла ец, из хьона, из меттара додаш ха хӀама оттаргья. Из сахьте ха цунна дӀаяхача хьона. Хьан еза из, яхий? Хьан еза из. ГӀалгӀаша оалаш да-кх из, хьона езача хана мара наха езац хьа йоӀ, аьле. ТӀаккха цудухьа дий из чӀоагӀа кхетаде дезаш хила веза-кх массаварг. Ший ханнахьа, наха дӀаехача хана дӀаяхийта еза саг. Наха езача хана. Ер 15 шу да йоах, ер ехаш латт. 17 шу цун даьннача хана денз хьа ехаш ба уж. Де, дика сатем беннаб царна ехачарна. Из ехачарна сатем беннаб? Беннаб. Цу йоӀа из хӀама-сага Дала сатем беннаб. Сатем беннаб, и безаш хургба уж. Безаш хиларах са детт цар. Диканга са детт хургда-кх цар. Цул совгӀа, сона фу дагадоаг хой хьона яха. Из гаргало цӀа юххьанца талха яьлча, безаме мича хул из дӀахо йодача хана? Ирча-м дӀайода, ирча дӀахо. Ирча дӀайода из дӀахо. ТӀаккха тӀехбеттамаш хул цу юкъе. Аз ма яхарий хьога? Аз ма яхарий хьога? Аз ма аьннадарий хьога хул цу юкъе, массаза хул. Массаза ховш хул. ТӀаккха цудухьа из моттиг лораю цу наха. Из ха а ховш. Хьаькъал долга да из. Цу Кусе виӀий, цу Солсий, цу Саьлбикий. ХӀана аьлча, цкъа дале шоай да сий доацаш ваккха латт царна. Из эсала ваккха латт царна. ТӀаккха из юххера хулаш йола моттиг сона са цӀен юкъе, бокъонца гӀалгӀашта юкъе хиннад аьнна хӀама да из. Аз юкъе доаладер. Хьанаькъан йоӀ йода яхаш, нах вӀашагӀбетталуш хургба яхаш, дийца юкъе. Да. Из бокъонца гӀалгӀашта юкъе хинна хӀама да хьона. Хургдолаш да из. ТӀаккха цо йоах, нагахьа санна цхьа говзал вай юкъе ца йоалае. ХӀаьта ший да кӀал оттавац цо. Гой хьона? Даь-вешийна хьалхашка кӀал оттавац цо из. Наха хьалхашка кӀал оттавац цо из. ТӀаккха из дӀакхетаргволча тайпара дошо хӀама ийце, долх е вайцига аьле, хоза цунгара дехар де, бахе, хоза наьха санна, шоай моттиг ховш боагӀаш санна дӀатӀаболхаш. ТӀаккха сих-сиха из хӀама кхетаде, Куси паргӀатаваьнна ваьгӀа вале, хӀаьта хьаькъал гой хьона, цу хана хьал доал цун. Из хӀама кхетаде, уж ловцаш хоза хьатӀаийце, беркате из моттиг дӀахьу цо. Цул совгӀа, из ший дег уйла, нигат ирча даргдоацаш халхавоал из. Халхаро тоаду ше мел долаш дола хӀама оалаш хиннад тхьовра гӀалгӀаша, вай къаьнарча, хозача даьша. ТӀаккха из моттиг хоза тӀа а тайна, дӀаяхай цар. Хоза дола хӀама хоза чакхдоал оал гӀалгӀаша. АлхьамдулиллахӀ. Вай дерригача къаман а иштта хоза оттайла из моттиг. Амин, амин. Даьла раьза хилва хьона, ях, таханарча вай вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. Хоза из Ӏодешарца а, вешта из тахкарца а тха моттиг белгга хозъяр Ӏа. Цудухьа аз ях, тӀехьагӀа иштта вӀашагӀкхетараш хургда вай, Дала мукъалахь. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз. Литературни гӀалгӀайче хилар шо. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.